Los coj nej tuaj nrog peb de dib thiab de taum lawm. Nej tuaj tsi os? Kuv coj nej tuaj saib kuv cov tshuaj es kuv rau rau khoom zoo zoo na. Nws muaj lub npe hais tias HB101 no na. Kuv coj nej tuaj saib os, es kuv yuav muab nej coj mus saib hais tias kuv cov khoom ntawd kuv tso rau es khoom zoo npaum cas. HB101 na. No na, cov no yog cov kuv tua ib lwm lawm na. Kuv tua ib lwm lawm ces nws txi zoo li no na. No nws txi tuab tuab os, koj tua ib lwm tas ces nws txi tuab tuab lawm. Thiab nws tawg paj los nws tawg paj tuab tuab lawm. Kuv muab spray os, kuv muab spray. Cov khoom kuv tso HB101 no ces kuv muab tso txawv, kuv muab cim hais tias tsob twg yog tsob tso lawm, tsob twg tso hom tshuaj txawv na. Kuv cim rau ces tsob no yog tawg tawg paj. Nej saib kuv cov HB101 txi. Ub, pom tsis zoo li. Tsis paub nej puas pom. Tawm zoo. Nej saib no. Tawm txi nplawg ntias xwb na. Tsis pom li os. Tshav ntuj kub dhau lawm. Cov no nej saib os, cov no yog cov kuv tsis tau tua cov tshuaj ntawd rau na, nej saib twb tsis muaj ib lub paj li os. Cov pem yog cov kuv tua tshuaj rau ces nws muaj paj nplawg ntias, paj tawg zom zaws tuaj na. Nej saib tsob no tsis muaj paj. Tsob no yog tsob tsis tau txuag tshuaj na. Cov kuv sau rau nej saib ntawd mas pem mas kuv txuag tshuaj ib lwm rau os, ces saib paj tawg nplawg ntias xwb os, thiab ua me nyuam taum nplawg ntias rau ntawd na. Ho tsob no no ces nws tsis muaj tshuaj txuag ces zoo nkaus nws tsis muaj, wb tsis tau txuag khoom tshuaj ntawd rau na ces nws tsis muaj paj li na, nws cia li tsis tawg paj na. Ces wb tseem txuag rau kom nws tawg paj na. Cov no los ib yam, cov no wb tsis yug tshuaj ces cov no nws tsis muaj, nws tsis ua paj thiab tsis ua me nyuam ntxiv os. Kuv lub foos thaij tau tsis tshua zoo. Lwm hnub kom seb puas tau nyiaj na, lwm hnub tau nyiaj mam mus yuav lub koob thaij duab zoo zoo los thaij thiaj li pom zoo. Cov no los tsis muaj paj thiab os, muaj los sib sib lawm xwb rau qhov hais tias tsis tau txuag tshuaj, tsis tau txuag tshuaj ces nws tsis ua me nyuam thiab nws tsis zoo. Cov no yog taum na. Xyoo no na, xyoo no peb muaj cov pob kws uas nws ua plaub tsib lub pob os. Thawj thawj xyoo uas wb cov pob kws ua pob ntau ntau na. Xyov nyob qhov twg na. Tsob pob kws no na, wb tseem hais tias wb yuav mus order, muaj ib tug nkawd lub npe hu cas, wb tseem yuav mus yuav Tsav Nyiaj nkawd cov uas noob pob kws xya lub pob no tiam sis mas noob pob kws twb tsis tau, tim ub lawv twb tsis tau ntais, wb twb tau na, wb twb tau tsob pob kws xya lub pob na. Tsis xya lub los rau lub os, twb tuaj txog wb lawm na, nws ya nrog huab nrog cua tuaj txog wb lawm. Ces twb tau, wb tsob pob kws no yog tsob pob kws rau lub pob na. Rau lub pob wb yuav tseg kom tau noob rau lwm xyoo, seb wb puas tau. Saib na, dib los txi lawm thiab tiam sis mas wb cov dib no no ces wb tsis tau tso HB101 rau, rau qhov dib zoo lawm ces wb tsis tso no. Tiam sis mas wb cov taum wb tso na. Ho wb cov kua txob los wb kuj tso ib lwm lawm thiab. Wb cov kua txob no wb tso ib lwm thaum nws me me lawm. Tiam sis thaum nws loj loj kiag ces wb tsis tau tso, wb txawm tsis tau Txi heev os, kua txob. Txi ntau heev. Wb ywg cov tshuaj HB101 thiab wb ho ywg cov tshuaj kua ntsuab ntsuab, tau ntsuab ntsuab thiab. Ob yam sib tov ywg rau cov kua txob no nws thiaj li loj. Txhua xyoo mas wb cov kua txob me me xwb, tsob kua txob me me xwb, tiam sis xyoo no ces wb txuag ob peb lwm, ib lwm cov tshuaj ntawd rau ces zoo nkaus li uas cov kua txob cia li loj loj thiab siab siab tuaj na. Peb saib cov kua txob loj loj siab siab heev, loj siab siab thiab txi txi na, seb tawg paj zoo zoo tuaj na. Cas tshav ntuj kub kub es thaij tsis tau pom zoo, pom tsis zoo xwb na. Yog leej twg nyiam los mus pab lawv support lawv cov product thiab. HB101 zoo heev os. Nej cov paub paub los tej zaum nej yeej paub lawm, ho cov tsis tau paub no los mus yuav na. Tsob no tsis muaj paj. Saib tsob tom no, nws tsis muaj paj na. Tsob no yog tsob kuv txuag tshuaj lawm. Tshav ntuj kub kub tsis pom. Tsob no yog tsob txuag tshuaj tas na, nej saib na, paj txi nplawg ntia, paj tawg nplawg ntia ho taum los txi nplawg ntia ntawd na. Txuag tshuaj lawm na. No los ib yam thiab, txuag tshuaj thiab. Cov pem no nej saib txuag tshuaj zom zaws ces nws txi, nws tawg paj zom zaws na. Cov no tawg paj zom zaws cov no. Ok, kuv coj nej los saib li no xwb os.